Lembrando ba hasoru. Maluk barak sira, ida-ne'e mak ita ida. Tansá mak obrigasaun sira mak tenke haree uluk no rona uluk kona-ba simu matenek ne'e. Jesus hanesan kerehan. Moris hanesan Belém, hanesan profesia Malakias nian, Belém, Efrata nian, ó mak sei mai duni, ida ne'ebé atu ukun Israel. Ida ne'ebá haree kosok ida, matan hela iha animál nafatin, maski Maromak Oan, moris iha rai, hanesan osan ema, moris iha, moris simples. Nia mai moris iha animál nafatin. I ema dehan, sira matenek mai, turista sira dehan, nia moris iha animál nafatin, tanba animál sira mak rekoñese nia mai. Tanba ema la rekoñese. Hanesan São João iha karta nia dehan, nia mai ba nia ema sira, maibé nia ema nian sira la simu nia. Maibé nia moris iha animál nafatin, animál sira mak simu, rekoñese. Nia moris duni atu lori ksolok ne'e. La'ós tau di'ak sira, nia moris iha di'ak sira, la'ós tau di'ak sira mak di'ak liu ona. Ita-boot hatene katak sé mak di'ak sira. Sira ne'ebé barak ema diskrimina, ema konsidera sira ne'ebé fo'er, nunka besik ba iha, ba ema, ema tau lixu to'o sira, maibé Maromak mai buka sira. Ida-ne'e mós mai ita dala barak iha ita-nia moris. Natál sai esperansa ba ita, mós dala barak ita buka dalan ita hanoin. Ha'u ema sala-na'in, ha'u book, la soi, ha'u-nia hahalok, ha'u-nia moris, dala barak ha'u la soi ba atu besik ba Maromak. Maibé, wainhira ita haree ba iha prezépiu, ita mós bele haree ita-nia an. Maromak mai buka duni sira ne'ebé dook, hakbesik buka sira ne'ebé. Nia tama atu moris duni. Nia kiak, sai kiak ida, nia kiak sai nia leet. Kiak ida, nia kiak sai nia leet. Kiak ida, nia tun ha'u-nia kiak, atu bele foti ita ema nia dignidade. Nu'udar ema, nu'udar Maromak Oan. Ne'e duni maluk barak sira. Sé mak soi ba naroman boot ne'e? Ksolok boot ne'e mai ita iha kalan furak ida-ne'e. Maromak mak hadomi ita. Nia lakohi ita atu lakon nakukun. Nia lakohi ita atu hela iha nakukun. Maibé nia hakarak ita atu sai husi nakukun. Atu ita mós bele goza ksolok ida-ne'e. Ksolok ida-ne'e boot ida-ne'e. Ida-ne'e mak razaun ida ksolok Natál nian. Maromak hadomi ha'u nafatin. No hakarak ha'u di'ak. Hanesan São João Marcos dehan, la iha tan ona fatin ba laran susar, basta ohin moris ona, moris iha ona imi leet. Entaun, moris ohin iha ona imi leet. La iha tan ona razaun ba ita laran triste, basta ohin moris ida-ne'e iha ona ita-nia leet. Maromak Oan hakarak ba ema, atu ita mós bele sai Maromak nia oan. Ida-ne'e mak novidade ida boot. Mai ita iha selebrasaun Natál nian, husu ba Maromak iha kalan ne'e. Ne'ebé ita-nia preparasaun durante semana haat Adventu nia laran, lori ita ba enkontru ba solar ida-ne'e. Atu solar ida-ne'e la'ós atu rai, maibé solar ida-ne'e atu fatin. Mai ita husu ba Maromak, entre jerasaun ohin nian, no aban nian, ba ita, atu oinsá jerasaun ohin nian ne'e bele tulun ita, atu bele deskobre solar ida-ne'e mai husi Nai Maromak. Ita sei reza Credo, wainhira to'o parte ida halo nia an ba ema. Ita sei para, apneia kultura, hodi reflete kona-ba mistériu boot. Ha'u fiar Maromak Mesak ida-ne'e. Ha'u fiar Jesus Kristu, Maromak. Maromak husi Maromak, Maromak husi Maromak, Maromak loos husi Maromak loos. Aman hotu Aman nian, nia Aman ida de'it ho Aman. Buat hotu halo ona hodi nia, tan ita ema atu soe ita. Nia tun ona husi lalehan, hodi Espíritu Santu, nia hola husi nia Virjen Maria. Na'in-Ita Padre Tuan, Na'in-Ita Padre, Nia hola isin iha Virjen Maria nia notan, halo nia an ba ema, tama mós ba ita ema, iha Pónsiu Pilatus, Pedro, ema hakoi nia, nia lori tolu, nia hamutuk ho sira. Nia an ba lalehan, nia an ba lalehan. Nia sei mai fali ho glória, atu vigia ema moris no mate. Nia ukun sei la'o. Ha'u fiar Espíritu Santu, Na'i ida moris, mai husi Aman no Oan. Ema atu buka tutu Aman no Oan. Nia ahi ida tutu. Maun alin doben sira, iha Na'i nia Natál ne'e, ita harohan ba Aman Maromak bele batoan. Hodi husu nia tulun, nia sei fó sai husi anju sira glória iha lalehan, dame iha rai-laran, buat tomak sai fuan. Atu Maromak tulun hodi halo komunitas Santa Kreda, halo nia keta mundu ba sala, wainhira la'o daudaun iha mundu ida-ne'e, hodi fahe rahun-di'ak Maksoin ba ema hotu-hotu. Ba Maromak nia Santa Kreda, atu Maromak hai tulun ba Santa Kreda, halo daudaun festa Natál nian, nia oan sira hetan moris foun justisa nian, moris foun domin no dame nian. Ita harohan. Ba ita-nia Santu Padre Francisco, ba bispu sira mundu tomak nian, atu Maromak fó matenek ba sira, halo sira-nia na'in, atu sira halo foun nafatin Santa Kreda. Ita harohan. Ba nasaun sira hotu iha mundu, atu sira hetan pás no loos, ukun-na'in sira ukun didi'ak, halo ema hotu hadomi malu di'ak liután, basá Kristu mai moris iha ita leet atu hanorin hadomi. Ita harohan. Ba ema kiak no ema moras sira, ba ema sira be dadus, ba ema sira be ema haruka ba dook, ba ema sira be la'o rai, ba ema sira hotu be terus ba funu, atu iha loron hirak Natál nian ne'e, sira hetan netik dame no domin ne'ebé Kristu lori mai iha rai. Ita harohan. Ba matebian sira hotu ne'ebé iha Natál tinan uluk nian halo misa hamutuk ho ita, ohin loron sira iha mundu seluk ona. Ita harohan. Ba reza mós ba ema hotu ne'ebé moras, sira ne'ebé iha ospitál, sira ne'ebé ema la tau matan, partikularmente ita-nia amu António, atu sira mós iha espíritu Natál ne'e, bele sente mós ksolok Natál hamutuk ho ita. Ita harohan. Maromak naran luak, simu ami-nia sakrifísiu misa kalan Natál nian. Hodi haraik tulun ba ema hotu ne'ebé terus. Hetan ona ita oan sira sira leet, sira keta tau tan buat ida, maibé laran metin nafatin iha Maromak. Ami halo ne'e iha naran Jesus Kristu, Oan Maromak ita, hamutuk ho nia Espíritu Santu. Maun-alin feto sira, ha'u bá, ha'u Na'i, bele simu karamutu ha'u no imi-nian. Na'i, simu ba ami-nia kalan hasa'e kalan santu Natál nian. No halo atu hasa'e tiha kalan maromak sira-ne'e, ami bele hola parte iha Maromak ita Oan nian. Bele halibur ho ita ami-nia moris ema, nia Maromak ho ita hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak karik ho imi. Hasa'e imi-nia neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak Na'i, Maromak, agradese ita nafatin husi rai-ulun to'o rai-ikun, ne'e hai loloos ami haksoin. Mistériu liafuan halo ba ema, Roman Foun Tagore nian, nabilan ona mai ami. Atu hatene tuir ida ne'ebé bele haree ho matan, ami bele hatene hanoin Maromak ne'ebé la haree ho matan. Tan ne'e, hamutuk ho anju no arkanju sira, ho primu tomak baleia nian, ami hakarak ita glória, hodi hananu ho lian ida-ne'e. Na'i, ita santu bele duni, kriatura tomak hanan mai ita, hasai ita-boot rai-moris no haluha hotu-hotu, hodi Kristu ita Oan, ami Na'i. Ho Espíritu Santu nia kbiit, ita-boot halibur nafatin mai ita povu ida, ne'ebé husi rai-ulun to'o rai-ikun, hasa'e kalan moos ida ba ita. Na'i, ho rai tan, ami husu karohan ba ita, ho Espíritu Santu halibur kalan ida ne'ebé ami hasa'e ba ita. Atu sira nakilar ba ita futar isin no raan ami Na'i Kristu ita Oan, ne'ebé haruka ami halo hodi hanoin mistériu ida-ne'e. Nia kalan hola ema sala nia ba mate, hola tiha paun haraik bensaun, tiru fahe, fó ba estudante sira, dehan: Simu bá, hotu-hotu han. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei saran ba mate. nune'e mós han kalan ki'ik. Kaer nia taur iha garete nia, toba nia implante sira, simu ba hotu-hotu. Ne'e taur iha kalan. Raan oinsá to'o rohan-laek, ne'ebé tan imi, tan ema hotu, sei nakdaka ita. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Espíritu fiar. Na'i nia oan-mane halo hariñaun ba ita, nia terus haksorin, nia moris iha ita-nia lalehan, nia liman lalehan, hein an datun, nia hi'it mai nakonu malu-malu, nia agradese, hodi hafalla ita, tanba lori sasán. Laran ida hakarak matan ba kalan ksolok ita kreda nian. Hamatan ba kalan mutuk ne'ebé hakarak an oin. Tulun ba, tulun tiha ita oan ita han. Nakonu tiha ho Espíritu Santu, ami bele sai kilo-loos ho Espíritu de'it iha Kristu.